Ripengrang sakantikon rimchaksoa ia Raksil Dalbo Chira TV channel-na ia gitalgipa video-na. Temna ripengrang mijal salni ong·a obostarangkode sakantian ma·sia ian, pante nomil da·ororode mai ong·emo. Sakantian ma·sia dakoba pante nomil nomingba gimiknade, gimikde ong·jadaning. Indakoba ian an·ching sakantian uina ma·sina gita man·a. Ian mijal salni ba minisal salni bako ian soles gita dake mande mikchatangkon sotna am·achimo. Uni bidingo on·tisa ia topic-ni bidingo anga share ka·pana ba golpoaniko ra·bapanasa dakenga. Uni gimin iako anga ra·ba, uni gimin video-ko skip ka·gija niangbo. Maina anga me·chikna support ka·ede agana ong·jaenga. Indiba anga video-ni clips-rangkode mesokjawa. Maina an·chingo maina iako beng·aba beng·aha, maina social media-rango iako viral ka·pajachina sakantikon mol·molata viral ka·panabe. Maina an·ching iako police-rang bisong sakantinan uiataniko daka, maina me·chikni mahari ma·drangna man sonman re·ani ong·a, maina indike viral ka·genchim ong·ode, uni gimin kratcha·gni ong·a. Uni bidingo iako share ka·na gita on·jaenga, share ka·panabe, aro dike video-rangko, video-ni clips-rangko ra·emna Facebook page-rango kal·panabemo, dike share ka·riknabe, uako police-rang beng·atenga, uni gimin dakpanabe. Aita manik jedakode maiba action-rangko ra·naba dongamo, uni gimin sakantian dakpanabe. Indikeba dakpongbaenga uni bidingo anga ia topic-ni bidingo na·song baksa golpona gita ra·bahamo. Maina batanggimin somaiba ian solesko an·ching nikna gita man·a. Soles marako biaba mikchatangko an·tangni ka·satang bini mikchatangko soatamo. Uni bidingo ian mijal salsa maibani gisepoba ian saksa mande ian an·tangni mikchatangko sotna gita, sotna namachima, mai dakna namachima, ukode ma·sijamo, indiba biko anga bilsi 4, bilsi 5-rang ka·pilaha, indiba biangko tol·boke cha·aha, indike tangkarangko roke cha·aha, nimna bia aganamo, indiba ino gario uan bini daka gitok gimikko ian sellotape wentipako an·ching nikna gita man·a, mai dakna namachimo, indiba jamano mande nikjaode main ong·genchim. Uni gimin sakantian dike dakpanabe, bebe gita doka satanirangkode an·ching ua dagirangko nikjok, indiba indirang daknabe, maina mikcha ka·sagen ong·genchim ong·oba, maina me·asa mandede, an·chingde me·chik mandekode ramram dokna satna gita man·paja, maina aroba ra·kuja kimkuja dao dipete maming daknaba man·ja, dokna satnaba man·ja, iako sakantian ui ma·sina jaman chakpanabe, maina angni jongada dakgiparang sakantikon mol·molata, indike dakpanabe, iako uina jaman chakpanabe, maina ian dakgipa kam bewalrangko nikenchim ong·ode ba dokgipa satgipa an·tangni mikchatang ka·satangko dokgipa satgiparangko nikenchim ong·ode, uni me·chikni maharirangde ni dongjawa. Maina sakantian a·prini ong·katgipa ong·ja. Sakantian iako uina ma·sina jaman chakpanabe. Anga iano me·chikna support ka·ede ba chakede aganja. Indiba uade je dakgenchim ong·oba, me·asani dos ong·aigen, dosi ong·aigen, pura puri dosi ong·aigen, gualani ong·aigen. Maina dao dipete sakantian bisong sakgnikosan mikcha ka·saoba uade an·tangtangnasa niko maharirang ma·sija. Uni gimin ian dakgipa kamrangde me·asani dos ong·aigen. Maina ra·kuja, kimkuja dipete maming daknaba man·ja aro ra·genchim ong·omangba ramramde dokna satna gita man·jamo. Uni gimin iakon uina ma·sina jaman chakpanabe. Indiba saobarang iano negative-rang comment ka·naba donga. Ka·panabe. Maina anga ia ong·akosa aganatenga. Uni gimin negative-o sakantian chanchipanabe. Positive-osa chanchibabo sakantikon mol·molata. Maina ian dakgipa kamrangko uina ma·sina jaman chakpanabe. Maina mikkangchina mikrakatanikosa anga aganenga. Maina me·chikko tol·oba uade me·chiknasa tol·achina, cha·bokoba me·chik cha·bokachina, uade mamung ong·ja uade binasa. Uni gimin dokna satna ba indike habijabi daknarangde man·paja. Uni gimin iako ui ma·si ra·pabomo. Iasan, ripengrang, anga iano me·chikna chake ba support ka·ede aganatja, indiba Ia dakgipa kamrangde namja aro kaketko agangenchim ong·ode, an·chingde ra·kuja, ka·sakuja aro na bebe gita me·asaan tangka on·genchim ong·ode me·chikde ra·aigen, uade na·asa simsaknagipade, maina me·chik tangka bi·atgenchim ong·oba, managenchim ong·oba, na·asa seng·nagipa, uade uinagipa, me·asa an·ching, me·asa manderangan bebe gita tangka ropie cha·a, haida sao ma·sigenkoba, me·asani on·a na·asa ra·enaba donga. Ukode darang agana man·jamo. Unigimin mikchamiting, ka·samitingrango ramram koros ka·panabe aro tangka paisarangko on·panabe, iakon kaketkon agana changemo adimo. Mikchamiting, ka·samiting ong·oba ia dakgipa kamrangkode dakpanabe. Bebe gita ong·ode uan ka·dongna man·gipa, namen sure ong·gipa dakgiparangnasa nangonode dakchangaibomo. Rempa chimpa dakgiparangnade dakpanabe, maina dode beben ropie cha·giparangba, tangkana mamo dakgiparangba bang·a, sakantianiko ma·sia, indiba uade nang·ni gisikosa chanchinagipade, me·asani gisikosa uko cheknagipade, ma·sinagipade, uako ma·sina ja·man chakpanabe, an·tangtangni gisikokode check-aibomo. Maina bang·batan da·ode indakgipa obostarango ong·a donga, indiba mikkangchin dakgipa obostarang ong·jachinakosa angade na·song baksa share ka·patanisan ong·aia. Aro maina batanggimin somoioba dake me·chikni janggi gimana nangjok, maina uaba mikchatangko so·otaiamo maibaba sole simarakba. Uni bidingo ian dakgiparang ong·pajachina sakantikon mol·molata. Unigimin ripengrang, da·alni video-de iasan, ianon dongtokainok, ia na·song baksa anga on·tisa kan·dikgipa kattarangko share ka·pana inesa anga video-ko tariataia. Unigimin chang·gimin video an·ching minggipin video-ko niataina. Unigimin nisoenggipa sakantikon mitela. Aro ia video-ko angni tariatanina sanaba gisik sa·dikani ong·genchim ong·ode ba sanaba ka·onanggni sa·dikani ong·genchim ong·ode angko kema ka·pachina sakantikon mol·molata. Unigimin nisoenggipa da·alni video-de iasan, inon dongtokaina amo.